กันนะที่ทำให้ Y'all, I ain't gonna lie. If Thor and Puin hook up in this, I didn't think I needed to see it, but I kind of want to now. Is this what's gonna happen, please? Hello, my name is Rin, and today I'm watching episode 4 of Wednesday Club. In yesterday's episode, I think his name is Kun or Kun. That kid, he really is a gigolo. He went to a birthday party for some girl. She ate the cake off his chest, but then when she tried to like move things a bit more, he was like, no, hold on a minute, let me just make a call real quick. He called whoever, maybe his boss or whoever, and was like, she can't touch me like this. And I was like, yeah, it's good for you respecting yourself. But he really meant she can't touch me like this without giving me my money. So he waited until he saw that deposit in his account and he went back and he did what he did. And I mean, secure the bag. He really got like, and he got a car from her as well. So yeah. He's showing this lifestyle on social media that is probably not what he is. It's not his actual lifestyle. It seems that he's really like scraping to make some money. So yeah. He also was kind of maybe a little minion for one of the swimming guys. I think his name's Top. And yeah, he keeps on giving that one kid, Max, I think his name is. He keeps on giving him side eye, like he really doesn't like him. And I don't know if it's because he's poor and he just doesn't like other poor people or people who are, I don't know. He just doesn't seem to like this one kid. So Max doesn't feel comfortable in the group with the other kids. And he's looking to get funding from Kong's mom. Now, that part, their conversation was at the end of the episode where I didn't actually have the subtitles yesterday when I was filming it, but I watched that part again today. And basically, Homegirl said, if you want this funding from me, I'm going to need for you to go back, stay in that group, be friends with them, and tell me what's going on. And she said, I'll make it so that you don't feel embarrassed around them. So she's going to give him the money that he needs if he becomes her spy, basically. And I was so close to being on her side. But I don't know if this is a good idea, Kong's mom. But we'll see where it goes. Also, Pali and Tam had a really cute little date. But he didn't seem very interested in it. He didn't seem like he just looked bored. He looked bored. So he brought her someplace else that wasn't really her vibe either. And they ended up leaving and he brought her home. But she went to go see his bestie to ask for advice what to do. She went home, cooked him a meal, went back to his house, and found him in bed with the same girl who was making her uncomfortable in the club, bar, whatever it was they were at. And again, this conversation happened in part 4. And he was basically saying how I didn't do anything, she just came over, I've already sorted things out with her, we broke up or something like that. And he was saying all that and she was like, what if I hadn't have come over here? Would you be telling me this? And he said there wouldn't be anything to tell you. Which I think is lame. I think it's very lame. And I think it's your house, bro. How did this woman end up in your bed on top of you if you didn't invite her over? Like, how's she get in your house? That being said, I'm now realizing that Tam walked into his house and into his bedroom and she's never been there before, so I don't know how she knew where to go, but
Apparently she did. So I don't know, maybe this other girl did the same thing. Where she just walked in his house and saw him there in his bed and was like, let me get on top. So I don't know, he could be telling the truth, but it seems like a very lame and weak excuse to me. And like I'm do you know what? I'm really proud of myself. I followed the conversation between um Kong and Pali at the bar pretty well, considering I did not know one word that they were saying. I followed that conversation quite well. He was with the lame excuses, and um, Kong was like, if you haven't moved on, don't go being in a relationship with somebody else. You know, if you haven't moved on from Kanya, you know, don't hurt somebody else. And he was like, you need to be more decisive. And it's true, he does. Like, if he wants to be with Kanya, be with, you know, try harder with Kanya. And it, it, it seems maybe him and Kanya might be looking to get back together because another proud moment for me, I followed the conversation between Kanya, her dad, and her mom about them sending her to boarding school in America. I heard the word America and I was like, someone's going to America. And it turns out they are, in fact, sending Kanya or planning to send Kanya to America to study abroad. And I was like, yes, go me. I really did follow that really well. And it seems as though Kanya doesn't want to go. I'm guessing the mom is sending her maybe because it's safer for her, because it looks like the mom does not like or trust the dad. And he seems kind of, you always do the right thing, wife. Mm-hmm. Their smiles between one another was very, I didn't trust it. Um, and when she went to knock on the door, and at first I was like, she looks kind of scared. Is she knocking on the husband's door? But it was actually Kanya's door. And what she said when she was knocking on the door was, please don't be mad at me. So she knows that her decision to send her kid abroad is not a good one for the kid anyways. So that's why I'm thinking maybe she's trying to send Kanya abroad to protect her. I don't know if it's from the dad or if it's from Pali, but Kanya really did go bail Pali out of jail when he got caught by the feds because he was drinking and driving. Naughty boy. She bailed him out. She was like, let's try again. We may not have a lot of time, but let's try again. I've decided I'm not going to let my mother ruin my life. And the mom saw them having this conversation. So I don't know if that's going to make it quicker for her to send Kanya away or what. And then the text, I thought it was May texting Pali, but it was actually Tam texting Pali saying that she was ready to talk. So yeah, we'll see if that conversation goes well in this. And Miss Homegirl May really doing the most to get Kong. She's really doing the most. And it might pay off, we don't know. I think we saw something in the preview that it may have paid off for her. So yeah, let's watch episode 4. And oh my god, I'm just now realizing that the subtitles are not here. Unavailable. Are you kidding me right now? I've just done this whole intro and no subtitles available. This is a freaking joke. Alright, I'm gonna check the rest. Anyways, hopefully the subtitles are here. I'm leaving this intro. I'm not doing another one. If it's this intro and I have to come back 5 hours later, then that's what it's gonna be. But right now, it looks as though I'm not filming. I'm not filming episode 4 right now. Ugh. Alright. Bye. Hello. I don't know what's going on. Ah. Okay, so I was gonna wait, but it looks as though the subtitles have been missing from part 1 of episode 4 for the past like 3 or 4 hours or however long it's been. I can't wait any longer. I need to. I have so much editing to do tonight. I can't. I don't know what's going on with the subtitles these days. Like, I don't know, like I said this yesterday, some parts sometimes are missing for hours after the show has been uploaded, and sometimes the subtitles are there when it first airs, and then all of a sudden it disappears. I don't know what's going on. I can't always watch the shows at the exact time when they premiere, because I have other work to do, and this is the time I have
I have put aside to watch this episode, and now it's not working properly. But I did check, and all the other parts are all the other parts have the subtitles there. So I'm just gonna do what I did yesterday and watch this part without the subs. And I'm really, really sorry if that bugs you. I understand it's a bit frustrating if I can't follow it properly, but I don't have any other choice right now. If I can't wait until today, and I won't have time to do it tomorrow. I already have things I need to film tomorrow, and I can't push my other obligations to film this episode then. So I'm sorry. Please, I hope you understand that this is gonna have to be without this first part, just this first part. The rest of the subs are there for the other parts I've checked. So yeah, just this first part is gonna be without the subtitles. So I'm really, really sorry about that. I hope it's okay. I hope I'm able to follow the conversation a little bit like I was yesterday. I'll admit I was lost a couple of times, especially between Pali and Kanya at the end. I don't really know what the hell they were talking about. So but I'm hoping I'm able to follow it a little bit. All right, let's just watch it and see if we can. Again, I'm really sorry. แล้วถ้าผมเผลอพูดขึ้นมาว่าผมอยากได้รถล่ะ แล้วทำไมจะไม่ได้อะ I must say, Puin looks really good with that dangly earring. ไม่เหมือนคนที่จะเป็นเพื่อนกับใครในนั้นได้เลย เธอจะทำงานอะไรสักอย่างฉันได้ไหมแล้วหลังจากวันนี้ฉันจะทำให้เธอไม่ต้องอายใครเลย แค่นี้เองแบบนี้ยังเป็นคนใจดีอยู่ไหม This girl. Like, how was this not your fault, sir? How is this woman fully on top of you and y'all are this close? You gotta show me evidence that you didn't mean to do it. มึงสัญญากูแล้วว่าจะไม่ทำให้แต้มเสียใจอะถ้ามึงยังมูฟออนเรื่องกัญญาไม่ได้ ไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่กับใครก็อย่าพึ่ง พี่พาลีเราลองมาสู้ด้วยกันอีกสักครั้งได้ไหมหนูตัดสินใจแล้วจะไม่ให้แม่มาบงการชีวิตอีก I really hope his conversation with Tam isn't in this first part of the episode. Did someone shoot a gun at her? Or did she shoot someone? Because I just remember she has a gun. So maybe she shot someone. Did she shoot her dad? Oh, did he shoot himself? Oh, this is her background story? Oh, he shot himself. Ah! With a bag full of money? Sir.พ่อเชื่อว่าเมย์เก่งอยู่คนเดียวได้ คนใจดีแบบเมย์เนี่ยใครๆก็ต้องรักเหมือนที่พ่อรักลูกไงล่ะ Isn't this the same background music from the jungle? He's not gonna wake up, girl. จะตามมาอยู่อเมริกากับแม่กับพี่กับน้องไหม ไม่เป็นไรแม่ เมย์เลือกตั้งแต่แรกแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ ผู้หญิงตัวคนเดียวมันจะไปอยู่ได้ไง จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็อยู่คนเดียวได้ไปอยู่นู่นแม่ก็ไม่ได้สนใจเมย์อะสู้อยู่ที่นี่คนเดียวแล้วหรอกว่าแม่คิดถึงยังดีกว่าก ะจะใช้เงินให้สบายไปเลยสิ แกรู้วิธีสนุกกับเงินอยู่แล้วนี่ ก็ตามใจ ถ้าแม่คิดว่าเงินคือสิ่งเดียวที่ทำให้เมย์มีความสุข เมย์ก็จะอยู่เท่าที่เงินหมดเนี่ยแหละแล้วก็จะสนุกให้มากกว่าที่แม่คิดอีก She's talking smack to her mama. I know that much.
But she still got. Is that the gun that her father used to kill himself? Surely the police wouldn't have let her keep it. ไปกินข้าวด้วยกันไหม Who are you texting? Well then. I mean, okay. Girl! Okay. I was not expecting that. I mean, do what you gotta do. You can't sleep. Huh? เธอชอบแบบไหนอะ Shut the hell up. Is that my husband? จะส่งโลเคชั่นให้ขอไซส์ด้วย Girl. รองเท้าอะไรเอ่ย หายาก ถ้าตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องไป มึงเลิกเล่นอะไรแบบนี้เถอะ เฉลย รองเท้าหาย แต่อยู่นี่ไงกูเอามาขัดให้อ่ะ เดี๋ยว จะไปไหนอ่ะ มึงเป็นรูมเมทไม่ใช่แฟนกู บางเรื่องไม่ต้องรู้ไม่ต้องยุ่งก็ได้ Yes, mind your own damn business. ความ Just ลับเยอะจริง roommate. นะครับ จะทำอะไรก็ทำเถอะ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองก็พอ He does seem a bit nosy in her business. ดู Like, แล้วนะ does he Bye-bye. fancy her? Or is he just trying to be nice because he doesn't want to get kicked out? It is my husband. Papang, what you doing here, sir? Remember in, well, I don't know if you've seen it, but in Last Twilight, I was like, Papang, Mark, and Film have been in, like, collectively เซฟเฮาส์เธอเหรอ every single show I've watched so far this year of GMMTV. They've been in every single one. And I was like, when will their paths cross? Him and Film are both in this. Sir. ตอนแรกว่าชวน Madam คุยแล้วกินเบียร์ก่อน จะได้ไม่ดูตั้งใจมาเอาเกิน จะคุยทำไม อย่าให้เสียเวลา เราไม่ได้อยากรู้จักกันอย่างนั้นเอง แกคงจะเก่งเรื่องการมีความรักมากเลยสินะ ไม่เก่งเลยแก เราไม่ดูด้วยซ้ำว่าความรักเป็นยังไง แต่เราเชื่อว่าเซ็กดีกว่า เพราะว่ามันรู้สึกได้จริง แล้วก็เสร็จได้จริง ชัดเจนกว่าความรักเยอะ What did she tell her? Not her imagination taking her places. Miss Mab. I guess they don't hook up in this episode. No offense to Om, but bruh, I don't need to daydream about nobody else. If Papanga's sitting in front of me, just say it. Ooh. ไปแล้วนะ ทำไมรีบจังอะ Is he a gigolo too? นี่เธอเห็นเรามาขายตัวเหรอ ต้องด้อยค่ากันขนาดนี้เลยเหรอ ด้อยค่า การให้เงินเป็นการด้อยค่าไปได้ไงอะสำหรับเราอะเงินแทนคำขอบคุณได้ดีที่สุดเลยนะ มันไม่จริงกับคนอื่นเนาะ นี่เธอ โตมาไงเนี่ย แต่ดีนะ เราไม่เคยเจอใครแบบนี้เลยอะเราชอบ ขอไอจีได้ไหมอะ Oh. Bruh, the look on her face says she doesn't want to hook up with you again. One time and one time only.
งั้นจะเป็นไรไหมถ้าเราอยากเจออีกอะไม่อยากให้ผ่านคืนนี้ไปแล้วหายเลยอะ คบใครอยู่หรือเปล่า ไม่อยากมีปัญหา เคยแต่งงาน แต่เลิกแล้ว แน่ใจนะว่าเลิกแล้ว เราชื่อการ เมย์ Not them exchanging names after they hook up. Alright, let me tell you something right now. As much as I love Papang and I'm happy he's here, I don't trust this situation. What if he, like, listen. This new thing where everybody, like, oh, let me have your IG. Like, is that how, is that how the kids are doing it these days? Where they're exchanging Instagram pages instead of numbers? Like phone numbers? Because back in my day, we used to exchange numbers. But now apparently it's just like, what's your IG? And then I would be scared. Like, no offense, but my personal Instagram is private because, you know, I have things on there that I don't want strangers to see, like, you know, what I made for breakfast or, you know, stuff. And so I don't know if I would be comfortable giving out my personal Instagram to hot strange men, because, like, what if he goes and does something with that information that you don't want him to do with that? Like, she's got very personal pictures on there. I'm not telling you my Instagram. You must be out of your mind. Hot guy? I don't think so. I don't think we can trust him. นี่มันยังไม่ยอมมาเคลียร์อีกเหรอ เราโทรไปก็ไม่รับ I hope they don't try keep pushing her towards him. ไลน์ไปก็ไม่ตอบแล้วนี่ก็ยังโดดเรียนอีก เราไม่รู้จะทำไงแล้วอะมันเหมือนว่า ตอนนี้เรากำลังกลายเป็นคนผิด แล้วก็ต้องมาตามง้อมาเลย แล้วภาพที่แกเห็นวันนั้นอะคิดว่าไง พอจะไปในทางที่เข้าใจผิดบ้างไหม เข้าใจผิดว่าอะไรดีอะภาพที่เราเห็นน่ะมันคือผู้หญิงกำลังถอดเสื้อผ้า แล้วก็นั่งคล่อมพาลีอยู่เลยนะ งั้นเราขอตัวก่อนนะ ผู้หญิงคุยกันเองน่าจะดีกว่า อยู่นี่แหละ He really just said, this is girl talk. Let me เรื่องมัน excuse เกิดจากผู้ myself. ชาย จะผู้หญิงคุยอย่างเดียวได้ยังไง เราจะไม่เสียใจขนาดนี้เลยอะถ้าตอนนั้นพาลีไม่ได้มาบอกว่า Sorry. Not them stopping the music the minute the guy says, yeah, I'm gonna bounce. I don't need to be here for this emotional shit. And then she starts talking again. On the sad music comes back. That's hilarious. เราจะไม่เสียใจขนาดนี้เลยอะถ้าตอนนั้นพาลีไม่ได้มาบอกว่า พาลีจะตัดทุกคนออก แล้วก็ไม่มีใครอีกแล้วแล้วเราก็ดันเชื่อไปแล้วจริง ชอบมันมากเลยดิ ถึงเจ็บขนาดเนี้ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกอะก็ไม่ต้องคิด กลับบ้านไปพักเถอะ เดี๋ยวเราช่วยหาวิธี ๆ ขอบใจพ่อแกมากเลยนะ ถ้าไม่มีเพื่อนนะเราคงแย่แน่เลย Please don't try and convince her to go back to him. งั้น เดี๋ยวเรากลับก่อนนะ Just for your own benefit. มันก็ไม่น่ามาเจอคนแบบนี้เลย พาลีแม่งก็ทำเกินไป กูถามจริงนะ อันนี้มึงโกรธที่พาลิมทำกับแต้ม หรือว่า
มึงโกรธมันเพราะว่าทำให้มึงไม่สบายใจวะ Are you two feeling guilty now? You should feel guilty because you pushed her to him. แล้วทีเนี้ยกล้องก็จะเข้าหาแต้มได้ Oh, did he say? Wait, I'm gonna assume he said Kong and Tab may be good, maybe good together. That made her feel so disgusted. That was that look on her face. That's what I'm hoping he said. Because that would be so funny. The look she just gave him. Oh my god, this is actually kind of fun watching it without subtitles. เผื่อใจบ้างก็ดีนะเว้ย ตอนเจ็บจะได้ไม่หนักอะ Who's this now? Oh, it's his sister. We saw from the preview. ใครอะพี่มิง มาได้ไงเนี่ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้ได้ปะวะ และนี่ปกติเคยถามเคยสนใจด้วยเหรอไงฮะ แค่ตอบดีๆก็ได้ปะวะ ถ้าเกิดแม่ถามหรือ Why ใคร she ถาม look like she's ไม่ running ต้องบอกว่าเจอพี่ที่ from นี่ the นะ fuzz or something? Looking all kinds of suspicious. อะไรวะ Mm-hmm. ดีว่ะ ได้นักดนตรีหน้าหล่อๆมาสาวๆเข้าร้านอีกเพียบเลย ถ้าผมทำให้ร้านพี่มีคนเข้าเยอะขึ้นผมก็ดีใจครับพี่ พี่ได้จ้างผมนาน ก็นานเท่าที่จะมีคนจ่ายค่าจ้างมึงอะ ๆค่าจ้างอะไรขอเพลงเข้ามาได้นะครับ อยากฟังเพลงอะไรก็บอกกันได้ แต่ถ้าจะขออย่างอื่นก็ได้นะครับ ผมชอบตามใจคนอยู่แล้ว ครับSOS นี่ชื่อเพลงหรือว่าขอความช่วยเหลือนะครับ Wait, did they know each other before? Ah, whose house is this? สวัสดีครับ วันนี้โชคดีมากเลยนะที่พ่อพี่ไม่อยู่อะแล้วพี่ก็ดีใจด้วยที่คุณว่างตรงกับพี่ สำหรับพี่ท็อปอะคุณว่างให้เสมอแหละ Wait, are they hooking up? Is he a gigolo for this one now as well? ใครกันนะที่ทำให้ Y'all, I ain't gonna lie. If Thor and Puin hook up in this, I didn't think I needed to see it, but I kind of want to now. Is this what's gonna happen, please? Okay, I think, I don't know why, but I think maybe watching Only Friends has made me want to see all the GMMTV boys hook up. Am I the only one? I don't think so. ไม่คุณได้ถึงขนาดนี้เนี่ย รู้ไหมแบบนี้ทำให้พี่เสียหน้านะ เขาแค่ดาวไว้เฉยๆ เดี๋ยวที่เหลือกูก็ต้องผ่อนเอง She's just what? เสียหน้านะ เขาแค่ดาวไว้เฉยๆ เดี๋ยวที่เหลือกูก็ต้องผ่อนเอง ก็เลยมาหาพี่ใช่ไหม เปล่าซะหน่อย พอคิดถึงต่างหาก Please. Please, I want to see it. หายคิดถึงเลย Shut up. Is it really gonna happen, please? Is my imagination just taking me places? Are they not gonna hook up? Are they gonna hook up? Please hook up. This is a very famous BL house, so I mean, don't waste the opportunity. วันนี้พี่ชวนผมมาทำอะไรอะ Many hookups have happened in this room. เล่นเกมเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิ แต่บอกไว้ล่วงหน้าเลยนะ ว่าเกมนี้อ่ะพี่เล่นเก่งมาก Friendly. เอาเลยนะได้พี่จะตีให้ดูอ่ะ แม่งเป็นไง Not them แค่ลู playing กแรกก็เข้าแล้วเว้ย golf, of all things. เอาอีกไอ้เหี้ยไม่เข้าอีกแล้วเว้ย โอ้โหอ่ะมึงลองดิ Is this? ลองอย่างนี้เนาะมานี่มึงดูกู มึงดู
เข้าอีกแล้วเนี่ยเชี่ย Wait, does Pubin like him? Kun, does he like him? Does he like talk though? ตีให้ดูเอาอีกแล้วเว้ย Does he want more? Like, I want them to have more? ดิฉันทราบดีนะคะว่าตั้งแต่โครงการเปิดตัวไปก็มีเสียงตอบรับมาหลายกระแสแต่คนที่จะพูดแทนเรื่องราวของโครงการได้ดีที่สุดคงจะไม่ใช่ดิฉันแต่เป็นตัวแทนของ Youth Club ค่ะเขาเป็นหนึ่งในเสียงที่อาจจะไม่มีใครเคยได้ยิน Oh, is Kong gonna be like really mad? สวัสดี I ครับ think so. ที่ผมตัดสินใจเข้าร่วมโครงการยูทขับเพราะผมเล็งเห็นถึงโอกาสที่ไม่เคยมีใครมอบให้แก่ผม นั่นคือโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกันครับ ผมเห็นเพื่อนหลายๆคนต้องกู้เงินมาเรียนโดยมีคำถามเสมอว่าทำไมโอกาสต้องมาพร้อมราคาแต่ที่ยูทขับได้ยื่นมือเข้ามาช่วยผมครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้จะได้โอกาสโชคดีแบบผมแน่นอนครับ I mean, you can't really be mad at him. He really does need the funding, and your youth club is just to piss off your น mom. อกจากเรื่องของโครงการที่น่าสนใจแล้วมีข่าวลือหนาหูมาว่าคุณวีนัทกำลังจะใช้โปรเจกต์นี้เพื่อเป็นบันไดก้าวสู่การเมืองจริงไหมคะ ดิฉันยินดีนะคะที่มีโอกาสได้ออกมาพูดในวันนี้ จะได้พูดถึงเรื่องจริงออกไปสักที อย่างแรกต้องขอบอกก่อนเลยค่ะว่าเรื่องไม่จริงก็คือใช้โครงการนี้เป็นบันไดส่วนที่แน่ๆและยืนยันได้เลยก็คือตอนนี้ดิฉันกำลังอยู่ในช่วงเวลาตัดสินใจที่จะลงการเมืองจริงๆทุกอย่างมีความเป็น Who is this old man? Wait, he's in the same house that Top is in right now. Is this someone is someone really into Top? I recognize. Okay, many a BL have happened in the house. I recognize every inch of it. กล้องกูคุยด้วยหน่อยดิ ว่าไง คือมึงโกรธกูบอกว่าที่ร่วมโครงการแม่มึงอะ เฮ้ย กูจะโกรธมึงทำไมวะ มันก็เป็นโอกาสดีในชีวิตมึงนะเว้ย มึงอย่ารังเกียจกูเลยนะเว้ย คือกูกลัวว่ากูจะไม่ดีพอที่จะเป็นเพื่อนมึงอะ ไอ้แม็ก กูไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะเอาจริง กูแค่เป็นห่วงมึงอะยังไงก็ตามมึงอยากให้แม่กูใช้มึงเป็นเครื่องมือได้แล้วกัน มั่นใจได้เลย ยังไงกูก็ทีมมึง Oh. I don't think we can trust you, Mac. I don't think we can trust you either. Pong's mom. What are you taking pictures of? There's literally nobody there. What, just of the space? แอ๊กถ่ายอะไรเยอะแยะวะไอ้กล้องมือสาวกล้องวงจรปิดออกไปหมดแล้ว รักษาความลับเซฟเฮาส์แล้วหน่อยดิ ไม่มีอะไรเว้ย กูแค่ถ่ายเล่นเฉยๆอะตึกเก่าแบบเนี้ยแม่งสวยดีออก ขึ้นมาข้างบนดิ Oh, I even got a little sign. กูก็มีภาพในหัวอยู่แล้วประมาณหนึ่งกูก็มีหาข้อมูลแล้วก็คิดแบบธีมที่กูคิดว่ามันน่าจะเวิร์กอะกูอยากให้ธีมอะมันออกมาเป็นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเปิดเพลงชิลๆให้บรรยากาศมันชิลๆกูไม่อยากกดดันว่าพวกเราต้องสนุกเว้ยฟีลแบบคนที่มาคนเดียวก็มาได้จอยได้ Wow, he really wants to turn this into something ข real. นาดนี้ใครจะลงทุนวะ ก็เดี๋ยวกูแอดวานซ์ไปก่อนไงเดี๋ยวกูขายเครื่องดื่มในงานแล้วพอขายได้เงินมาก็ค่อยเอามาคืนทุนกู ถ้าจริงจังขนาดเนี้ยเปิดขายบัตรไหมทำเลยได้มีกำไร แล้วถ้าเก็บเงินจะมีคนมาเหรอวะ คนมีตังค์มีเยอะแยะ ไม่ใช่งานบุญนะที่จะมาของกินฟรีอ่ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูชวนคนมาเอง แต่ถ้าจัดงานวันเสาร์อะวันนั้นกูว่างพอดีอะเดี๋ยวกูมาดูแลเรื่องเปิดเพลงแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังก็ได้ถ้าพวกมึงชอบฟังกูร้องเพลงอะนะ เอาเลยตามสบายใครอยากทำอะไรทำเลยจอย ทำอะไรไม่ค่อย Excuse เป็นอะ me.
ขออยู่ส่วนลงทุนก็แล้วกัน แล้วก็ช่วยอะไรกล้องก็ได้ ว่ามึงไงแม็กไม่คิดจะช่วยคนอื่นบ้างเลยเหรอ หรือว่าจะเอาของฟรีกลับบ้านเหมือนเดิม Why is he so rude to him? กูเคยบอกไอ้กล้องมันไปแล้ว ว่ายังไงกูก็ทีมมัน กูช่วยได้ทุกอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวกูช่วยเสิร์ฟอาหาร ช่วยทำความสะอาด ช่วยได้ทุกอย่างเลย กูมันถนัดใช้แรงอยู่แล้ว ไม่ได้ถนัดใช้ปากแบบมึงอะ He snapped him back finally. พวกมึงนี่อะไรกันนะกันหนาวอะ Always กูเลยไม่แน่ใจ picking at him. ว่ามึง He's กัดกัน finally เล่นๆ snapping back. หรือมึงเกลียดกันจริง ไม่ธรรมดานะเนี่ย Did he steal it? Or did he give it to him? I think he stole it. แล้วนี่เราจะทำกันอยู่แค่นี้เหรอ ไอ้แต้มไอ้พาลีไม่คิดจะมาช่วยเพื่อนเลยหรือไง งั้นเดี๋ยวกูไปดึงมันมางานนี้เองแล้วกัน กูว่าต้องคุยกันสักทีแล้วว่ะ ไม่งั้นก็อึดอัดกันอยู่อย่างเงี้ย เชี่ย Oh, I just อย่า realized. บอกนะไอ้แต้มกับไอ้พาลีมาใช้ที่นี่แล้วอะ I just realized this is. She brought him here. She brought him to their clubhouse. Girl, of all the places to bring you hookup. กูว่าไม่ได้ตีเรื่องอื่นหรอก ไม่เอาตีเรื่องนี้ ใครจะเอากับใครก็ช่างไหม แค่ใช้ถุงยางก็พอแล้ว Oh no, เรื่อง not เป็น his ไร heart เรื่อง break. แปลกอ๋อเปล่ากูแค่ กูแค่คิดว่า ถ้าสมมติว่าไหนๆเราจะจัดกันแล้วอะเราเก็บค่าบัตร กูว่าเราควรทำให้มันดีป่าวะ เซตธีมขึ้นมา งานเรามันจะได้มีกิมมิค น่าสนุกดี งั้นตามนี้เลย ฝากมึงจัดการด้วยไอ้กล้อง Oh, girl. Did he really leave her on red? เพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของผมแล้ว ไว้เจอกันอีกนะครับ Is that guy's only job to stand there with a beer bottle in his hand? แค่เรื่องบังเอิญตั้งใจหรืออะไรบางอย่างฉันไม่รู้ว่าใครขีดเส้นทางให้คนที่เคว้งคว้างสองคนได้พบแล้วรักกันกับความรักที่เรานั้นมี She kind of looks like a little bit like Dami from Our Beloved Summer. She kind of looks like her with blonde hair. And Itaewon Class, you know her? สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ จำได้เหรอ จำได้สิ ความจริงผมอยากเจอพี่มาหลายวันแล้วอะแต่ไม่เห็นพี่มาเลยอะ ชอบคิดถึงคนแปลกหน้าหรือไงคะ ตอนนั้นที่พี่ส่งโน้ตให้ผมอะครับ สรุปมันคืออะไรหรอ ถ้าเป็นชื่อเพลงจริง ผมคงไม่รู้จักเอง คิดว่าไงล่ะ พี่โอเคใช่ไหมครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหม นี่พี่ถูกใครทำร้ายมาหรือเปล่า What is she doing? ไว้วันไหนที่พี่สะดวกเล่าค่อยบอกผมก็ได้นะครับ มีอะไรช่วยก็ทำมาได้ตลอด งั้นผมกลับก่อนนะครับ พี่ใจพักผ่อน เดี๋ยวพิมพ์
วยพี่เลยได้ไหมอะช่วยอยู่เป็นเพื่อนพี่จนกว่าพี่จะหลับนะ พี่ไม่อยากอยู่คนเดียวอะพี่กลัว I'm so confused. Like, did they know each other before she sent that SOS to him, or is this it? She sent the SOS, and now this is the first time they're actually officially like meeting. Because this is weird. This isn't weird. How? This is weird. What's going on right now? Is she trying to like con him, or what's happening? What is she doing? Is she trying to frame him for something? Because he's naive and went into that room with a complete stranger just because she has a pretty face and was all, stay with me. Really? Is what's going on right now? She doesn't look comfortable. Why is she doing this? Girl, stop. What is that? Someone hurt her? ทำไม Oh รอ my ยช้ำ god. พี่เยอะขนาดนี้อ่ะ นี่พี่โดนอะไรกันแน่อ่ะ Who did this to her? And I hope she doesn't try to blame him for it. Don't touch her. I'm scared she's gonna blame him. Why is he... Isn't this... Not into the BDSM. Was it him who did that to Thingy's sister? ไปแจ้งความกันนะ พี่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมพาพี่ไปเอง I'm so confused right now. พี่เคยแจ้งแล้ว มันไม่ได้ผลอะไรอะ แต่ว่าพี่มีวิธีจัดการที่ตัวของพี่เองนะ แค่ต้องหาคนช่วย มันจะดีมากถ้าเกิดพี่ไม่ยอมช่วยพี่ Hey, I'm so confused right now. Is he the guy homegirl had sex with, May had sex with Papang? Is he Pali's brother? Because that was Pali's house that it looked like he was in just then. Or is she Pali's sister? Something I'm so confused. I'm so confused. And I'm trying to figure it out. But I'm scared for Peem right now because I'm scared she wants to frame him up or something. Like, what the hell? May, I told you not to give that man your IG. Huh? ขอบคุณนะที่รับนัดเรา ที่จริงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้นะ เจอกันที่อื่นก็ได้อะมาเปิดห้องอยู่ด้วยกัน2 คนแบบนี้เราว่ามันดูไม่ดีอะ ถ้าจะดูไม่ดีอ่ะ คือทำต่อหน้าคนอื่น แต่ที่เนี่ย ไม่มีใครเห็นนะ เมย์ เราก็แค่อยากใช้เวลาอยู่กับกล้อง ตอนที่ได้ฟังเรื่องสำคัญไง เรื่องอะไรอะ ก็เรื่องที่เราเคยถามอะกล้องจะไม่มีคำตอบให้เราจริงๆใช่ไหม Oh, about being in a boyfriend girlfriend เราก็แค่ situation. ขอโอกาสให้กล้องมองเราบ้างอะกล้องคิดว่า มันจะเป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ Girl, if he's already said no, just take the L and move on. คือเราชอบแต้มอะ I love his honesty ทา though. งที่แต้มชอบพาดี เพื่อนสนิทกล้องเนี่ยนะ คือเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วเมย์ Here's the thing. He says he likes Tam, though I'm gonna be with Tam. He pretty much already
accepted the fact that Tam and Pali are together. He's helped Tam get with Pali. Like, when she went for advice, he gave her good advice. And just because he likes her doesn't mean he's gonna try and steal her from Pali, which I think he should. In this situation, I think he should. Pali ain't good. May, you need to stop, okay? I wasn't expecting anything. See, he said that he wasn't expecting anything from her. ต่อให้สองคนนั้นเขาได้ดีกันนะเราก็จะขออยู่ตรงนี้ เราแค่อยากซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง Good for you. But this girl's giving me psycho energy. Oh my god, she just dropped her gun! Don't touch it! Don't touch the fucking gun! นี่แกเอามาทำอะไร Why is he touching it? ทำอะไร เราไม่ได้จะทำอะไรนะก้อง แล้วไปเอามาจากไหน แล้วพกติดตัวไว้ทำไม รู้ป่าวว่ามันอันตรายขนาดไหนอะ สนใจด้วยเหรอ ว่าเราจะเป็นยังไงอะ คุยกันดีๆได้ปะเราถามตรงๆเลยนะ วันนั้นที่เราไปเจอแกที่สถานีตำรวจอะแกไปทำอะไร I have been curious about this myself. I'm not even gonna lie. เราไปรับปืนกระบอกนี้คืน นับคืนจากอะไร From when her father killed himself. คืนจากอะไร ปืนกระบอกนี้เป็นของกลางคดีพ่อเรา ที่จบไปแล้วแบบไม่มีปัญหา เราก็แค่ไปเก็บมันไว้ แล้วทำไมแกต้องพกติดตัวไว้อะมีไว้ทำไมหรอ รู้ป่าวว่ามันอันตรายขนาดไหนอะ ก้อง พ่อเราตายเพราะปืนกระบอกนี้ เราก็แค่ไปเก็บมันไว้ แทนคนคนเดียวที่อยู่ข้างเราอะมันผิดเหรอ Girl, carry a photograph instead of an actual live hot weapon. คนแบบแกจะไปเข้าใจคนที่ไม่เคยมีใครรักได้ไงวะ เราอยากให้แกเชื่ออย่างหนึ่งนะเว้ย แกไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกอะแกยังมีเราเป็นเพื่อนนะ แล้วให้ความเป็นเพื่อนเนี้ย มันจะทำให้เรารักกันตลอดไป เพื่อน เราขอปืนคืนก้อง เราให้ไม่ได้จริงๆปืนกระบอกนี้เราขอเก็บไว้เองนะ No! อยู่กับแกแล้วมันอันตรายเกินไปอะ ก้อง เมย์ ก้อง มันปืนพ่อเรานะก้อง I don't want him to give it back to her, but also, bro, I don't want you to keep that shit neither. Like, bro, I'm gonna chuck it in the river or something.จะใช้เงินให้หมดคืนนี้เลยได้ไง หมดก็ดี อยากให้หมดเหมือนกัน ใช้เงินสนุกเลยเนาะ Oh, no, hey, are you gonna try and seduce this one now for her money? ถ้ามึงใช้เงินเก่งขนาดเนี้ยลองมาใช้กับกูบ้างไหมล่ะ
เรามีอาชีพเสริมนะทำได้ทุกอย่างเลย ไม่ต้องยุ่งเรื่องของกู แล้วกูก็ไม่ได้สนใจมึงด้วย Well, at least he walked away when she said to. Gotta respect that. But really, homeboy saw that she had some money to spend and he was like, hey, wanna... เพื่อนๆเราอะหายไปไหนหมด เพื่อนน่ะไม่ค่อยมี มีแต่ปัญหา ไอ้นี่เหรอ ไอ้พาลีเนี่ยนะ ให้มันเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ Why is she... รู้หรือเปล่าว่าพี่ดูดวงเป็นนะ สภาพแบบเนี้ยใครมองก็รู้ว่าชีวิตมีแต่ปัญหา แต่ถ้าจะให้พี่มองไกลๆอะพี่บอกเลยว่า He's on her IG right now. And this is why I'm like, I'm not giving anybody my private Instagram. Yeah. Pictures of family and stuff like that. This is why. This is why. What's his game right now? Okay. I thought he was in Pali's house. So that's why I'm thinking, is he Pali's brother and that girl was a victim or something like that? But I'm thinking maybe Pali and that girl are brother and sister. And he wasn't in Pali's house, and maybe the houses just look similar. Because he's just like, who's this guy? But he must know that if that girl, Pali's sister, or the blonde girl, we don't know if it's Pali's sister yet, if she hooked up with him and he's the one who left all those bruises all over her, he must know who Pali is, right? And I'm really, as much as I don't love May and her attitude, I'm really scared for her in this moment because he seems like a very dangerous man. And it doesn't seem as though the BDSM he's into is consensual, okay? Because homegirl really did say she went to the police and they did nothing. And if he's one of those people who's into like hurting people when they're, you know, I'm scared for May. I'm scared for her. She may not be the best girl, but she's still, I don't know, she's still trying her best, I guess. I'm scared for her. จะวุ่นวายกว่านี้อีก100 เท่าแน่นอน มึงทำบ้าอะไรเนี่ย Who vacuums this late at night? ก็ทำความสะอาดไง อาศัยเขาอยู่ ก็ต้องช่วยเขาทำงานปะ He brought the girl home. เมย์ อะไรวะเนี่ย She really does look like, คือมึงใจเย็นก่อนนะเว้ย พิมพ์ อย่าเพิ่งโวยวายก็มึงบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าใครจะทำอะไรก็อย่ามายุ่งอ่ะ อีกอย่างนะ กูกับมึงไม่ใช่แฟนกันด้วย ไม่เห็นต้องมาตีกันในเรื่องนี้เลย เรื่องส่วนตัวกูเข้าใจนะ กูไม่เสือก แต่นี่มันคอนโดกู มึงจะพาใครเข้ามาอยู่ไม่ได้ งั้นมึงพากันออกไปเลยดีปะ กูว่ากูใจดีมากไปละ กูขอโทษเว้ย มึงฟังกูก่อนนะ พี่มิ้งเขาโดนอดีตสามีทำร้ายมาเว้ย แล้วตอนเนี้ยผู้ชายกำลังตามล่าเขาอยู่ เรื่องแม่งใหญ่ขนาดเนี้ยมึงจะให้กูปล่อยเหรอ เขาพูดแค่นี้มึงก็เชื่อเหรอ They're married? คือพี่มิ้งเป็นพี่สาวพาลีเว้ย ฮะ Okay. คือตอนเนี้ยเรื่องมันใหญ่มาก แล้วเขาก็ให้คนในครอบครัวเขารู้ไม่ได้ เดี๋ยวแม่งจะอันตรายกันไปหมดอ่ะ แล้วมึงรู้ไหมว่าผัวพี่มิงที่มีปัญหาเขาคือใคร The same guy he was just with at dinner. พี่มิ้งส่งรูปให้กูดูอยู่นะ มึงดูไว้ก็ดี It's Papaya, isn't it? จะได้ช่วยกันระวัง It's him, right? It's definitely him. Oh shit. ไม่อยากให้ผ่านคืนนี้ไปแล้วหายเลยอะเราไม่เคยเจอใครแบบนี้เลยอะ
จะเป็นไรไหมถ้าเราอยากเจออีกอะเราชื่อการ คบใครอยู่หรือเปล่า เคยแต่งงานจะเลิกแล้ว งั้นก็ยินดีที่รู้จักนะ มีอะไรไหมเนี่ย Oh, it keeps getting better and better. I'm enjoying this series so much. The messier, the better. Keep it coming. ไปทำยังไงก็ได้ ให้พาลีกับแต้มกลับมาคืนดีกัน เมื่อสนใจเรื่องแต้มกับพาลีทำไมวะ ถ้ากูไม่มีความสุข กูก็ไม่อยากให้มีใครมีความสุขเหมือนกันเว้ย Oh my god. มึงไปเคลียร์กับแต้มงานวันปาร์ตี้กล้อง มึงจะได้ไม่ต้องเจอหน้าแต้มแค่2 คนไง วันนี้ฉันจะช่วยแกเอง เรื่องนี้ต้องจบแบบที่แกมีความสุขด้วย เราอยากเริ่มต้นใหม่นะ แบบที่มีพาลีด้วย Girl, no. พาลี ปัญญา มาทำไม หนูแค่อยากมาบอกพี่ด้วยตัวเองอะหนูจะกลับมาคบกับพี่พาลี ไอพี่แยมนี่มึงโกงกูเหรอ กูให้เวลามึง3 วัน ถ้ามึงไม่มีเงินมาคืนกู มึงเดือดร้อนแน่ กูเคยเห็นว่ามึงเป็นคนที่ชอบจ่ายโดยที่ไม่คิดอะไร ส่วนกูก็เป็นคนที่ทำทุกอย่างได้เพื่อให้คนอื่นจ่ายให้ มากันทำไมวะ ที่เนี่ยไม่ได้สนุกกับคนแบบพวกเราหรอก นี่มึงแต่งตัวกันเข้าธีมด้วยนะ เป็นหัวหน้าโจรกับลูกกระจอกแฝดเนี่ยนะ พอกูจนกูดูเป็นคนเหี้ยแบบนั้นเหรอวะ เป็นคำถามที่ยังไม่ Oh my god. Oh. Okay. Again, I want to apologize for the subtitles being missing for part 1. I know it wasn't my fault, but still, I can't wait, and yeah, sorry, but this episode was so messy. Oh my god. Okay, first of all, we didn't see any of Pali and Kanya. We're obviously going to get that in next week's episode. I'm looking forward to it because Homegirl already said, I came here to tell you I'm getting back with him. So that drama is going to be real juicy. I don't know what Tam said to May and Peem when they were standing by the river, or that little lake pond, whatever it is. I don't know what she said to them, so I can't really comment on that. But it looks as though maybe Peem, I'm guessing maybe he was feeling a little bit guilty for hooking them up in the first place. Judging from his facial expressions, I don't know, I could be wrong about that. But that whole situation with him and Pali's sister, like, just all of a sudden she comes in and she's like, she picks him as the guy to save her. I mean, like, it seems a bit random when she was like, stay with me. Like, she could have, speak words. She could have gone into that room with anybody and taken off her clothes, and they could have just taken advantage of her. Like, you know, she's lucky he put her shirt back on and was like, I'll help you. She's lucky he's not a terrible human being. I don't know, man. She said that she went to the police, and I'm gonna assume that she did, because I don't know why police don't always believe domestic violence victims, you know, especially women. Like, they don't really get, but it's like, oh well, he's your husband, maybe you were just like arguing and or blah blah blah. They always turn it back on the victim. It's very rare when I see the police take the victim seriously in situations like that, especially when it's with a married couple. They always are on the side of the abuser. I don't know why. It's really heartbreaking to see. So I'm going to assume that she was telling the truth about having gone to the police. Kind of wish she'd said something to her brother. I'm feeling like maybe he would have done something to defend her.
I'm hoping he would have. He may not be the best human being in my book right now because of what he did to Tam, but I'm gonna assume he wouldn't let that happen to his sister. Wouldn't be okay with that happening to his sister, right? And bro, like I really was like, oh yeah, he's into the BDSM, but it looks as though it's not just that, he's abusive. It's if it's not consensual, it's abuse. Simple as that. So I feel sorry for May because I don't want her to get involved with this man anymore than she already is. She knows what his face is now. She knows it's him, so she can just be like, I don't want to see you anymore. Thanks for the good times. Bye. So yeah, I'm hoping that she doesn't do anything further with him. I really, there's a part of me that doesn't really know if I should trust Kong sometimes, just because of the way he is with his mother. And we don't really know what's the deal with his mother either. Like, I don't know which one of them is the more villain. But when he said to May, I like Tam, and then May was like, oh, but she's with Pali, your best friend, and he said, but I wasn't expecting anything out of it. And if it works out between the two of them, then, you know, that's good. Really, really, I'm respecting Kong for saying that. Like, really, I am, because bro, he isn't trying to like force his feelings onto her, to Tam, even though he obviously very much likes her. He's not trying to force his feelings onto her. Pali obviously doesn't like Tam in that way. And he may feel guilty for what he did, but he doesn't have romantic feelings for her in that way. So I reckon he should just stop. So in next week's episode, when Kanya comes and she says, like, Tam is literally just said, let's get back together, and then Kanya shows up and she's like, I want to get back with him. I'm wondering what Pali is going to do. I'm really excited to see that. And yeah. Also, Max kind of becoming the mum spy. Excuse me. Max becoming the mum spy is I don't know what to expect. Like, if she's just trying to keep an eye on the situation and she doesn't want her son to get into more trouble, blah blah blah. I don't know if that's what she's keeping an eye on, or if she's like trying to do something else. But yeah, Max, I don't know if we can trust him yet, because he was kind of he's been kind of shifty the whole time, but I don't know if that's just because he feels like he needs to be on guard all the time with those people, especially because Kun keeps picking at him. Like, I really don't know what the deal is with that kid and Max, like why he keeps on picking on him. If it's just because he's poor. Like, even like Pali's poor, but he's not like, I don't know, I guess he's not always talking about the fact that he's poor, whereas Max is kind of very obviously, like, you know, when he brought the Tupperware and he brought back the pizza, or, you know, the fact that he doesn't drink and things like that. So I'm wondering if it's because of that why Korn doesn't like him much. And bro, I'm telling you, it looks like he fancies Top, or Top fancies him, but is maybe a closet in the closet about his like sexuality. Like, he's not open about it yet, because I'm telling you, I am telling, those two were giving me, you know, like I don't know if Kon was looking at Top that way because he's seeing dollar signs, you know, he's seeing the money. He's not, maybe he's not interested because the guy's hot, you know, maybe it's just because he's rich. But I was getting
I was getting into you vibes from Top as well for him. So they can't let one of the most famous BL house go to waste. Okay, it has to be. They have to use it properly. Those two need to hook up. I want to see it. I want to see it. They probably won't because Puin's in like an official ship. So yeah, I'm just gonna let my imagination run wild with those two. Like I know that they probably won't do it because Puin is in a ship with Pond, but still, wouldn't it be nice? Wouldn't it be nice to see that? I'd pay money to see that. Because Thor is fine. Y'all know I love him. He's hot. Anyways, as I said, great episode. I cannot wait for episode 5. It's gonna be so good. I'm really loving this show. Like each episode just becomes just better and better, and I love that. I love that it's not kind of, it doesn't feel like, so far it's only been 4 episodes, but so far like none of the episodes have felt like dead episodes to me, or I haven't really been, there's no like filler scenes where it's kind of pointless pointless dialogue or pointless just like hanging out boring stuff. It's none of that. If the character doesn't need to be used in the episode, then they're not there for just to be on screen, which is sometimes a little bit annoying, but for this it kind of works. Like if they don't need to be there, then they don't need to be there. Like for instance, Pali was not in this episode. Like I'm pretty sure he wasn't in this episode at all. Was he? Just when he saw his sister. Relevant scene. Didn't, and then wasn't really for the rest of the thing. He wasn't really. I'm trying to think if Pali was in more than just that one scene. I can't remember him being in this episode other than then. But anyways, yeah. Thank you for watching episode 4 with me. I hope you enjoyed this reaction. I will see you in the next video. Bye.